Cześć wszystkim! Dzisiaj opowiem o 5 rzeczach, które zaskoczyli mnie w Polsce. Jeśli jesteście na moim kanale po raz pierwszy, witam serdecznie, mam na imię Maria. Wraz z rodziną przeprowadziliśmy się do Polski z Białorusi w sierpniu 2022 roku. Zaczynajmy! Pierwsza rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę, ale to nie od razu rzuciło mi się w oczy, a tylko po około miesiącu od przeprowadzki, to brak bezdomnych zwierząt. Niestety na Białorusi, nawet w dużych miastach, już nie mówię o wsi, można spotkać bezdomnych zwierząt, które żyją pod balkonami, przy wejściach, w krzakach i są dokarmiane przez okolicznych mieszkańców, ale nikt nie traktuje ich poważnie, nie trafiają do schroniska albo do ciepłego domu, ale w Polsce to jest zupełnie inne. Nie dość, że tu nie ma woczących zwierząt, ale nie tak łatwo wziąć do domu ze schroniska zwierzę, kota lub psa. Trzeba wykazać się umiejętnością opieki nad zwierzęciem. Myślę, że to bardzo miłosierne dla żywych istot. Brawo! Druga rzecz, która mnie zaskoczyła, to bardziej świadome podejście do środowiska. Tak, Białoruś ma czyste ulice, nikt nie rzuca sobie pod nogi niedopałków albo papierek, ale tutaj mówię o czymś innym. Korzystanie z paneli słonecznych, sortowanie odpadów. Dotyczy to również toreb biodegradowalnych, toreb wykonanych nie z plastiku, ale z tkaniny i papieru. No i samochody elektryczne. W Polsce coraz częściej można je spotkać na drogach. Według najnowszych danych pod koniec grudnia 2022 roku w Polsce było zarejestrowano około 60 000 samochodów osobowych z wtyczką, w tym około 31 000 aut elektrycznych oraz 30 000 hybrydowych. Ponadto warto dodać, że po polskich drogach jeździ także około 3 000 elektrycznych samochodów dostawczych i ciężarówek oraz 16 000 elektrycznych motorowerów i motocykli, jak również 821 elektrycznych autobusów. Na koniec stycznia 2023 roku w Polsce funkcjonowało 2612 ogólnodostępnych stacji ładowania pojazdów elektrycznych. Białoruś obecnie ma około 10 000 pojazdów elektrycznych i 680 stacji ładowania. Trzecia rzecz, która mnie zaskoczyła, to wsparcie dla imigrantów. Kiedy przyjechaliśmy do Polski, mieliśmy ze sobą tylko kilka walizek z najpotrzebniejszymi rzeczami i jeden wózek dziecięcy. Wszystko zostało na Białorusi i nie mieliśmy ani pościeli, ani naczyń, odzieży na nadchodzącą zimę i wszystko trzeba było kupować od nowa. Właściciel mieszkania, w którym mieszkamy, traktował nas bardzo życzliwie. Jednego dnia przywiózł kilka worek z ubraniami dziecięcymi, z książkami, zabawkami i my za to mu bardzo wdzięczni. Dzieci miały wszystko, czego potrzebowały. Ponadto wypłacano pomoc finansową około przez pół roku, aż otrzymaliśmy status ochrony międzynarodowej. Te pieniądze wystarczyły nam na częściowe opłacanie wynajmu mieszkaniowego. Jeszcze wyróżnię z strony państwa taką pomoc jak Rodzina 500+ i Rodzinny Kapitał Opiekuńczy. Nie jesteśmy obywatelami Polski, ale mamy prawo
do otrzymania tej pomocy na równi z Polakami, za co jesteśmy też bardzo wdzięczni. O ile mnie wiadomo, nie obywatele polskie mają prawo do zakupu mieszkania i do otrzymania kredytu mieszkaniowego. Jeśli macie na ten temat więcej informacji i możecie doradzić, jaki kredyt hipoteczny lepiej brać, to bardzo proszę napisać mnie na maila, adres zostawię w opisie. I tak, nam to bardzo się podoba, chcemy zostać w Polsce na stałe. Prawdopodobieństwo powrotu na Białoruś z naszym statusem jest bliskie zero, niestety. Teraz zbieramy pieniądze na wpłatę własną przy kredycie hipotecznym i jeśli macie możliwość, będziemy bardzo wdzięczni za wsparcie. Czwarta rzecz, sklepy bez kasjerów. Pierwszy raz widziałam takie tu w Polsce, w Krakowie, ale wiem, że są już od dawna, na przykład w Ameryce, ale duże wrażenie zrobiło na mnie to, że można wejść do sklepu za pomocą aplikacji, wziąć towar samemu, kamery rejestrują to, co bierzesz, a potem po prostu wychodzisz ze sklepu. A płatność jest dokonywana automatycznie z Twojego konta w ciągu następnych 5 minut i to jest czysta fantazja. No i ostatnia rzecz to znajomość języka angielskiego wśród obywateli. Być może dla Was, drodzy przyjaciele, Wasze wykształcenie jest już normą, ale dla mnie to był szok. Tu dzieci zaczynają uczyć się angielskiego w przedszkolach, w takich zwykłych, bezpłatnych, publicznych przedszkolach. I dalej oczywiście młodzież rozmawia po angielsku na bardzo wysokim poziomie. A najciekawsze jest to, że wielu razy widziałam starszych ludzi rozmawiających po angielsku z obcokrajowcami w tramwajach. Co dotyczy Białorusi, to taki osobny, drażliwy dla mnie temat. Niestety w szkołach okropnie uczą języków obcych i w efekcie mamy problem z komunikacją z turystami. Jeśli w krupnych miejscach jeszcze można znaleźć człowieka, który po angielsku odpowie, jak i gdzie jechać, to w małych miejscach osoba mówiąca w autobusie po angielsku będzie postrzegana jako Marsjanin na przykład. Nie wiem. To takie moje krótkie notatki o tym, co mnie zaskoczyło w Polsce. Również na moim kanale mam filmik o podsumowaniach po roku życia w Polsce. Nagrywałam go pół roku temu. Link zostawię tutaj. Bardzo dziękuję za oglądanie, za wsparcie mnie lajkiem, subskrypcją i do zobaczenia w nowych odcinkach.